Salut, salut tout le monde! Zordi nou pou koz lor enn size ki nou pa koz ase souvan, nou carbon footprint. La ou pou dir mwa, carbon footprint la, ki ete sa? Carbon footprint, se enn konsep ki servi pou kantifie enn aktivite, enn dimoun ou enn pei lor sanzman klimatik. Anfet, se lintegralite bann gaz a efe de ser ki inklir metann ek dioksid de karbonn ki nou zenere par nou bann aksion. Par exanp, lafime dan bann lizinn, lafime nou bann transpor, bann zafer ki nou brile, bann zafer ki nou zete, me osi lefe ki nou pe koup bann pie ek detrir nou bann lafore. Nou kapav redwir nou carbon footprint avek kat zes sinp. Premie, se reduce, savedir redwir nou konsomasion, kantite bann zafer ki nou aste, ek pans bien de seki nou ena aste pou ki nou pa fer gaspiyaz. Deziem, se reuse, savedir reitiliz bann prodwi ki nou deza ena otan ki posib e gard li an bon eta. Trwaziem, se rot, savedir fer konpos ar tou seki apel fey, lapo legim, sase dite, tousala, tou bann zafer ki, koumadir, ki nou servi, nou fer konpos avek li. E katriem, se recycle, savedir resikle tan ki posib tou bann prodwi kouma plastik, papie, ver, metal, etsetera, etsetera. Aster, enn zes ankor pli sinp ki ou kapav fer. Ou anvi redwir ou carbon footprint mem, me olie, koumadir, kan ou pe sorti pou enn kourt distans, pa ou pe al de lari apre kot ou reste. Olie ou pran ou loto pou al laba, ou mars marse, ou ale, li bon pou ou fizik. Oubien si ou pe anvi roule mem, pran enn ti bisiklet ouswa enn trotinet elektrik. Aster, si ou anvi konn enpe plis lor lekolozi an zeneral, al check le sit yesnosolutions.org. Ale, nou rezwenn biento pou enn lot Minit Ekolo.